kinalalabasan ng bata? Pasador. Pantakip ng daluyan. Pasador. Pasador! Pasador. Pasador. Pas. Kaya ba to? Marami pa yan eh. Ay, Iyan. Dali. So easy. Ay, mamagaling. Kalimutan ko na, alam ko yun eh. Banyo yan. Room or to comfort is... Ano? Banyo. Komportable yung kwarto. Kubeta. Oh, kubeta. Malaiyan. Ano? Parang... Oh my God, hindi ko nakuha. Hindi ba banyo yun? Banyo, banyo. Oh my God. Casillas. Pero feeling ko Spanish yun. Sige, pasok na. Next. Asul. Asul. Asul! Asul. Oh, asul. Pula, verde, asul. Hindi. Hindi ba asul ang Tagalog ng blue? Di ba asul yun? Kulay asul. Ang ano? Bughaw! Kasi asul is Spanish. Bughaw. Bughaw in Tagalog. Pass. May blackboard. Pisara. Nasa dulo ng dila akong blackboard. Blackboard. Pisara. Pisara, blackboard. I learned this in school. Isara. Linisin ng... Blackboard, so easy. Pisara. Pisara! Pass. Ibon. Depende yan kung babae o lalaki. Ha? Parota. Tsaka paroto. Parot. Parot? Kaya parot. Hindi ko alam. Tagalog ba yung parot? Parot na isang R lang. Tagalog. Ibong Adarna. Ibon? Hindi ko alam. Ibon lang yan eh. Oh my God. Ano yun? Hindi ko alam ang Tagalog ng parot. Pass. Pulbos sa panulat. Dali May Tagalog yan. Sok. Ano ba yun? Parirara. Parang gano'n yata yun. Tagalog na tsaka hindi ko alam. Puspisi? Sok. Ano? Chok? Ano? Sok. Yes. Yeso. Nakalimutan ko na, sorry. Sok. T-S-O-K. Sok. Yeso? Oh, teacher. Pass. Yun na yun!